Tripura o dal bidal samung bwtangni bisingtwino Bangladesh ni kwplai wngmani salok palaijago. Phungrogo no a pandarok khwlaimani nukjakha Rajakhor Auli ni tongwi tongmani Bangladesh ni chubamung rwnai High Commissioner ni haba nogo. Tal chukurokni bisingo walaimani ulo aroni bachalaimung khwlaima baino 1971 bisini 16 December ni salmari o kwplai wngmani Bangladesh. Bisi brum brum no man borom ni bisingtwi Bangladesh ni kwplai wngmani sal palaijago Tripura o bo. Rajakhor Auli ni tongmani Bangladesh chubachu High Commissioner ni ruwaijema bai a panda palaijakmani. O bisi rogo kwplai wngmani 80 bisi pungma bai sangrong salo dal bidal samung bwtangni bisingtwino a salok palailaikha. Phungo Bangladesh ni hayungni banarok tisalaimani nukjakha. Aboni ulo a hayungni bisingtwibo aroni bupha Bongobondhu Sheikh Mujibur Rahman ni mangpili o khumrok rwui borom rwmani tei koklamni kuthumlaimung. Paithago hasteni mwsakwrwng rwchapkwrwngrokni phunukmungrok baino kaisa hukumu panda chengjakha. Aro phai manjak phaikha Tripura Bidhan Sabha ni okra kok narwknai Ratan Chakraborty, MLA Rebati Mohan Das, kok narwknai Mihir Deb, Bangladesh Chubachu High Commission ni aroni Commissioner Mohammad Jubayer Hossain no khobwi tei kubuni naikolnairok. এটি বাঙালি জাতির সবচেয়ে অনন্য একটি দিন। এই দিনে 1971 সালে বাঙালি জাতি দীর্ঘ রক্তক্ষয়ী 9 মাসের যুদ্ধের পরে বাংলাদেশ স্বাধীন হয়। তো সেই দিনটিকে স্মরণ করার জন্য এটিকে আমরা অত্যন্ত গৌরব উজ্জ্বলভাবে, অত্যন্ত বর্ণাঢ্য আয়োজনে এটা করে থাকি। এবং এবছর যেহেতু বিজয়ের 50 বছর, সেটা আরও বর্ণাঢ্যভাবে বাংলাদেশে এবং সারা পৃথিবী জুড়ে আমাদের যতগুলো দূতাবাস আছে, বাঙালিরা পালন করছে। Kok narwknai aro sakha, Sheikh Hasina ni naikolmungrok baino Bangladesh rokni aro haphangrok naikoljak tongo. Borok a jora rogo tabuksak jora twi kahamno phunukmungrok phunukha. Sheikh হাসিনার নেতৃত্বে যে বাংলাদেশ সরকার চলছে, ইতিমধ্যেই অভূতপূর্ব উন্নয়ন তারা করেছেন। Bureau Report, Channel Dinrat.